Gox aqv, ih hnyangx se duqv 69 hnyangx aqv, mingh gox mienh hnangv. Gorngv diuh gouv bun zeiv-fun. Yie se gox aqv, hnyangx nyei mbuox se heuc Ndieqc Ndiemc. Yie yiem Namh Gaang, Saeng-Zoih, Donx Saeng-Zoih. Gorngv diuh loz-hnoi gouv bun gu'nguaaz-fun zunh zeiv zeiv-fun muangx. Lorh aqv, yaac mv gorngv yietc kuqv deix aqv, gorngv duqv zien mv zien, gorngv daaih bun zeiv-fun muangx. Loz-hnoi gorngv maaih doh naanc gouv, dorh gu'nguaaz-fun, die maa doh naanc, die maa daic aqv. Gan ong hnangv, i ong-fun ganh yiem hnangv ngorc hnaangx kouv haic liuz mingh gan mienh mangc ngongh bietv hnaangx nyanc. Maaih hnoi mangc gorngv ngongh maiv buatc, maaih buo dauh ong yietc laanh mbiaac diuh ndaangh ngor, taux ninh mangc ngongh jienv maengx biauv menc, jienv maengx baengh menc, maaih wuonc mbaengx, jaa daaih jaa, horngc daaih horngc wuov. Buatc deix buo dauh ong mbiaac jienv ndaangh ngor taux wuov, buatc zorqv ndaangh ngor nqorx nqorx, mbuo mborqv deix mbaengx nqoi gaengh daaih lorh. Deix ong, buo dauh ong bieqc mingh lorz, siec daaih cuotv, cuotv daaih buatc mingh aqv. Ninh tiux faaux mangc buatc deix ong la'kuqv diuh ndaangh ngor guangc wuov. Buo dauh yietc laanh mbiaac diuh, cuotv daaih maaih dorngx la'kuqv diuh guangc wuov mv mbiaac mingh. Ninh zuotc jienv zorqv diuh ndaangh ngor mborqv, guaeqv, mbaengx buatc nqoi gaengh daaih lorh. Duqv bieqc mingh mangc, bieqc gu'nyuoz mingh mangc maiv buatc jiem dieh nyaanh dieh njiv daav njiv, jaaix daav jaaix, horngc daav horngc wuov. Mangc sau jomc mangc, mangc baac buatc nzueic haic, kuh mangc haic. Nzuonx daaih mbuox ninh ong, gan ninh mingh mangc, dorh ninh ong mangc norm mbaengx-kuotv gu'nyuoz jiem dieh nyaanh dieh nzueic haic. Gan ninh ong teix teix nzengc nqorngv zuqv jienv siang-lui mingh taux wuov, mborqv gaengh nqoi, mborqv mbaengx gaengh nqoi. Ninh bieqc ndaangc, bieqc mingh maiv buatc kuh mangc nzueic, za'jaqv nzin daav nzin tiux jienv mingh mangc jienv mingh. Jaa waac mbuox ninh ong, heuc ninh ong nqaang bieqc zunc jienv ninh nqaang mingh mangc. Bieqc mingh buatc dangh eiv nzueic, dieh dangx nzueic, gunv duqv zeix, maanc tin duqv zeix. Gorngv ninh ong maiv muangx, bieqc mingh buatc dangh eiv nzueic maiv, zeix dangh eiv lorh, zeix jienv dangh eiv se luangh mienv daaih nzenc jienv loh. Nzenc jienv ga'ndiev zaux faaux. Ninh fun maiv tiux jienv mingh gorx jomc jauv aqv. Zuov ziouc mv buatc ninh ong, mv buatc ninh ong mingh ninh wuov nzunc mv zaaix ninh. Ninh daaux sin tiux cuotv daaih mangc gaax ninh ong, tiux cuotv daaih buatc ninh ong zeix jienv mbaengx dieh dangh eiv nor, luangh mienv nzenc aqv. Haeqv ninh mv maaih doic tiux cuotv. Tiux cuotv mbiaangx ga'nyiec gaengh hnangv, deix mbaengx nqapv jamx njiec daaih, daaih kapv guon jienv lorh. Hitv haaix mborqv mv nqoi, haaix mborqv mv nqoi lorh. Se duqv haaix zoux aqv, nzorh sung aqv, nzuonx. Nzuonx daaih dingc hnoi ninh aengx mangc ngongh. Taux mangc gorngv aengx buatc deix buo dauh ong, buatc yietc laanh nyiex norm ong, mbiaac dangh ngor taux, mborqv naaic wuonc mbaengx mborqv mv nqoi loh. Naaiv haaix mborqv mv nqoi, naaiv haaix mborqv mv nqoi aqv. Buo dauh ong mbuoqc mv duqv. Gorngv ninh porx, haaix dauh gamh guai, yie mbuo dapc ziangx deix dorh buonv-sin daaih zangx yie mbuo ndaangc aqv. Yie mbuo hnamv jienv nyei buonv-sin daaih zangx nor, mv gaengh taux mbuo zorqv yie mbuo zangx aqv. Saeng-zangx se longx hov, yiem zangx se mv longx hov nor, mv ninh wangc hov nor. Sic mbuo zin dorh fun lorz dorh ninh ong lorz saeng-zangx mienh mv gaengh daic, maiv daaih nduov ninh ong muoz taux mangc nor, zeix jienv dangh eiv lorz bangh nangh luangh mienv nzenc lorz saeng-zangx lorz. Deix fin-saeng zengx, saeng-zangx longx hnangv, yiem zangx mv benx nor, kuh kaav domh zengx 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 bun ninh zangx jienv longx nor. O, bueix njormh, nqaang hnoi aengx daaih mangc ngongh. Mangc hmuangx nzuonx bueix njormh, bueix buatc ninh ong, mbuox ninh heuc ninh mingh lorz auv longc aqv nor. Jomc haic, mv maaih nyaanh lorz duqv auv longc. Doh naanc dorn nduqc dauh dorn hnangv, gan gorx ong, ong aengx bieqc norm domh mbaengx luangh mienv aengx nzenc, kuh ninh ganh nduqc dauh kuh hanh, kuh hanh, nduqc dauh kuh hanh kuh fai doh naanc mienh hnangv, mv noic duqv auv longc. Gorngv mbuox ninh ong, ninh ong gorngv heuc ninh mingh mangc ngongh mbaeqv, hitv njiec ndiev suang nzaaux sin lo haaix deix bingx laangh, muoqv wuom zouc laangh mbaeqv, maaih sieqv cuotv mbuox corngv mbaeqv, heuc ninh longc aqv. Ga'zien da'nqaang hnoi njiec nzaaux, mangc gorngv ngongh njiec ndiev suang yuoqv, ndiev suang nzaaux sin buatc cuotv dauh sieqv nzueic naaic, nzueic daic lorh. Yienx daaix yienx cuotv daaih corngv ninh lorh. Corngv gorngv ninh se, dauh sieqv mv gengh ninh se gan jienv dauh sieqv mingh mangc gaax. Taux wuov longc ninh lorh, ninh se maiv nyaanh maaiz. Ninh zoux laangh, ninh se yiem zoux laangh. Gorngv mbuo seix hnyangx ninh zuqc ngaih zaai yiem. Taux wuov, o, ong sieqv diex sieqv maac gorngv a'hneiv cung lorh. Meih daaih jiex zoux laangh longc yie sieqv, yie dauh sieqv guoqv, maiv haaix dauh gorngv, maiv nyaanh se naaiv zoux laangh zoux 3 hnyangx duqv. Se fungc zoux, yie wuov caux jienv zoux laangh yiem 3 hnyangx. Gaux louh nzuonx aqv. Ong-daa maaih diev butv baengx faanx ninh, gan dorh jienv ninh sieqv nzuonx biauv. Ndau aengx juix haaix norm dorngx juix, duqv mbiungc aengx hlo guonv duqv caengx faanx. Mingh hitv gaax taux norm dorngx baengh baengh haiz maaih deix caengx faanx oc nor. Dorh jienv, ei jienv muangx jienv nzuonx, ei jienv ninh mbuo nzuonx gorx taux yuoqv nangh yuoqv daic, kouv kouv daic, mbiungc aengx hlo guonv mv caengx faanx. Nzuonx gorx taux norm dorngx baengh baengh aqv. Yietv caengx faanx nor benx norm biauv njiv daaih njiv lorh, i gox wuov dorng jaa zoux mienh seix. Dorng gorx jaa, maaih hnoi ninh mingh zoux saeng-eix. Mingh zoux gorx saeng-eix nzuonx daaih mv buatc ninh auv aqv. Mbuo duqv jiex haaix loh, nzorng sung loh. Wuov ninh naaic jiex hungh sieqv hnangv, nzueic haic. Hieh mienh zorqv ninh nimc aqv. Zorqv ninh auv nimc lorh. Ninh mingh zoux saeng-eix, auv biauv hieh mienh zorqv ninh nimc aqv. Nzuonx daaih mv fungc zoux, lorz haaix ndau yaac mv buatc, lorz haaix ndau yaac mv buatc. Mv duqv, yietc ndiev mingh heuc hungh diex cangx hleix. Baeqv feix gorqv lungh ndau ga'naaiv daaih mangc nor cangx hleix maiv ninh naaic gaax buatc ninh auv mv buatc. Yie heuc hungh diex diuc nzaaih lungh ndiev ga'naaiv daaih cangx hleix. Naaic daaih gorngv mv buatc. Naaic daaih gorngv mv buatc. O, naaic gorngv, naaic daaih mangc dorn gorngv, meih nyei auv yie buatc nyei maah nor. Mouz longc ndaamv jei daaih bun yie nyanc, yie mbuox meih. Cuotv ndiev jiex hungh domh mingh mbuox ninh ong-daa maah diev bun ndaamv jei, ninh ndaamv jienv nzuonx daaih bun maah dorn naqv ninh mbuo daaih mbaix buoz-zaangc tiux zaux tiux lorz daaih maiv buatc, horv faaux ninh gox hungh diex diuc baeng daaih, zorqv daaih maah dorn buonv daic mi'aqv. Duqv, aengx naaic, naaic naaic gorx, naaic zuqc dorh gaengh canh zouh. Meih mv buatc nyei auv fai? Gaengh canh zouh gorngv buatc nyei, ninh buatc hieh mienh zorqv muonz jienv maengx mbaengx-kuotv. Mv duqv, ninh se mingh taux wuov lorz geh buatc ninh auv yiem wuov. Heuc ninh auv nzuonx cuotv aqv. Gan jienv ninh nzuonx cuotv. Gan jienv ziex zaux tiux cuotv daaih biaux jienv nzuonx, nzuonx gorx taux ndiev ndoqv, ndoqc horngz, maaih nzopv norm ziu, ziu normh camv, bang jomc nyeic nyor wuov ziu normh ndiev. Hieh muonh ziex zaux zunc jienv daaih taux wuov zunc zaaic loh, zorqv loh. Meih fungc zorqv nyei auv nor, dauh hieh nduov gorngv naaic nyei auv hnangv meih guaiv nyei daaih zoux haaix naaiv? Gorngv mv zeiz, naaiv nyei auv yie zoux laangh 3 hnyangx. Naaiv jiex hungh sieqv, hungh diex auv, hungh diex sieqv bun yie longc zoux auv hnangv. Naaiv meih oix longc ndau nyungc, oix longc yie ndau auv nyei, meih diuc baeng daaih geh mborqv duqv jaax jiex yie. Yie se guangc buoz bun meih longc hnangv. Yie zoux laangh kouv haic, meih diuc baeng geh mborqv jaax mv jiex, yie mv bun meih longc aqv nor. Gorngv duqv, dauh hieh mienh nzuonx mingh, diuc gorx duqv bangv mbing, mbing jieqv, daaih taux ga'naaiv mborqv ziex dingc henv aqv nor. Daaih taux lamh hmuangx lorz hmuangx muoz jiex aqv, mborqv mv duqv aqv. Duqv daaih loh mbuox daaih hieh mienh, nyungc ih muonz naaiv hmuangx mborqv mv duqv se jiex ndorm, jiex ndorm maaih daaih mborqv nor. Duqv dingc ndorm, Hieh mienh diuc jienv m'bang mbing-jieqv aengx taux wuov. Yietc laanh yietc norm mba'mbong, yietc laanh yietc norm mba'mbong nanv jienv daaih taux. Zunv dingc daaih mborqv duqv dingc daaih ndau-luv suei aqv. Ninh daaih duqv ndau-auv longc nor. Taux hnoi yaac mv gaengh mbiaangx jih. Ndau-luv gorngv mv duqv gaengh mborqv. Zuov dangh nyei die maa taux daaih mangc gaax nor mborqv. Haaix dauh hingh haaix dauh se maaih diex maac buatc. Gorngv duqv daaih hingh mienh zuqc zuov. Zuov taux ninh haaix dauh gaax haaix dauh daaih, zuov gau mv buatc haaix dauh daaih. Zuov mbu'ziex mv buatc haaix dauh daaih, zuov gau mba'hnoi mbiaangx jih wuov. Buatc nyutc jiux daaih taux wuov aqv. Jiux taux deix jiux normh, buatc wuov bang jomc nyic, wuov bang jomc nyic cuotv daaih, nyorng faaux gu'nguaaic maengx nor jiux normh menc mingh. Buatc nyutc jiux taux buatc deix jomc nyic sung ndaatv, bungx daaih bun nyutc pui, pui pui bungx zaux mbiutc mbiutc, pui pui bungx zaux mbiutc mbiutc, haaix norm zungv hnangv naaic nor zoux. Muoqv muoqv ziouc dangh buatc ndaatv faauv daaih nditv ndaix liouc daaih. Gorngv, Hov, yie naaiv nzunc oix mborqv mborqv wuov, deix jomc daaih ndaix, wuov norm ndaix tiux mingh nzopc jienv wuov norm wuov dauh mbing mba'zorng ngaangc nduov wuov dauh mborqv jomc nyic, fangx mborqv mborng aqv, yie mborqv zuqc wuov dauh mbing daic mi'aqv. Tiux nzopc wuov norm nduov wuov dauh fangx mborqv mborng mborqv jomc nyic, mborqv jomc bieqc ndaix huaav aqv, yie mborqv zuqc wuov dauh mbing aqv, daic aqv. Gaax yietc bang mbing baeqv lengh dorh, jomc nyic gunv ndaix nzopc ninh mba'zorng ngaangc nduov ninh ganh mborqv ninh ganh daic aqv. Daaih mborqv mv jiex, noic mv duqv jiex mv duqv, naaic buov ndau aqv, jiex mv duqv norm horngz. Mborqv gau za'gengh duqv nduqc dauh mbing gouv. Maiv maaih haaix dauh mborqv ninh aqv, kungx zengc ninh ganh hnangv daaih lamh mborqv haaix dauh, maiv haaix dauh mborqv ninh. Mangc buatc qiex jiez nzorng haic aqv, zeix jienv wuov. Mbing se mv zuqv liuz hoc, zeix jienv wuov naaiv, buatc mangc mangc gau qiex jiez, nzorng haic, hnangv naaic duqv aqv. Mangc mangc gau mangc taux ninh qiex gorn nduqv jiu lui doix doic, qiex jiez hov faaux hnengx mba'mborng. Wuov deix ninh jiu lui, laaix deix ninh ga'naaiv ga'aix daic nzengc aqv. O, yietc bang mbing daic nzengc lorh. Mborqv mv jiex, mborqv mv jiex ndau-luv daaih noic mv duqv. Ndau-luv ndau-auv, ndau-auv se duqv jienv ndau-auv nzuonx aqv. Diuh gouv se gorngv taux naaiv mbuoqc naaiv daaih dorngx aqv.